Nakalabas si mama. Wag. Tayo. Gagala si mama doon. Pak. Pak. Kaya lang mainit-init pa. Ha. Dito lang muna siya. Pak. Pak. Iikot kami doon. Gagala si Mother Dear. Saan ka punta, ma? Manila. Shen, tingnan mo anak yung bahay kung wag mo ilalak ha. Ano mo lang. Sarado mo lang baka pumasok si Carlo. Wag mo ilalak yung wala tayong susi. Punta daw kaming Manila. Manila. Baka tayo sagasaan dito. 1, 2. Nandito tayo sa bungad ng mga tricycle. Dito lang tayo mamaya. Uwi na tayo ma. Yeah. Balik na tayo sa bahay no. Yeah. Pahangin-hangin lang. No. Yeah. Para nakakalabas-labas. Nakakatingin, nakakita ng Pak. mga tao. Tayo. Ayan. Mainit pa pala. Babayag. Hello viewers and followers. Nakalabas ka mo ako. Kalo. Nakarating siya doon dati. Makagala-gala. Gala. Mainit pa pala Kuya Jo. Kala ko Gala, nakarating gala. kami doon. Mainit pa. Gala. Gala-gala. Gala. Gala-gala. Shane! Gala. Sandali muna kami doon. May babalik na kami doon. Gala-gala. Thank you. Thank you Lord. Thank you, Lord. In Jesus name. In Jesus' name. Amen. Amen. Nakagala si Mama Dor sa labas. Gala. Hoy, ito naman dalawa nagmamadali. Tara na, ihatid nyo na kami doon. Papasok ko na si Mother Dor doon. Pak. Pasok na tayo doon, Mother. Pak. Sa loob. Yeah. Pasok na daw kami sa loob. Mainit pa, no? Yeah. Medyo mainit pa po, oh. Baka si Mother Dor ay singaw. Nahangin-hangin na. Bukas naman, no? Yeah. Tara na. Balik na tayo sa ating bahay. Tara na. Pak. Bye-bye, viewers and followers. Ano mo muna? Pak. Thank you for watching. Pak. Sandali muna. Pak. Baka mamaya pag-ikot natin yung tricycle. Pak. Bye-bye, viewers. Mali pati yung pagkalagay natin ng Shane! Ito mo. Yan. Okay. Yan. Thank you po Thank you. sa nagbigay ng live share. I love you. Thank you po. Paliligo ko lang, pawis-pawis na. Pak. Pak. Bye-bye, viewers and followers. Thank you for watching. Yan. Ma, uwi na tayo? Uwi na tayo. Thank you for watching. Thank you for watching. I love you all. I love you. All in all. All in all. Nakabalabas naman ang saglit. Bye-bye, viewers and followers. Yehey, nakalabas si Mother Dear. Tara na. O Shane, tara na anak. Pak. Bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Jesus. Tara na, Mother. Tugan, Andrea.